Ale buah, jam piga le? Ah, jam 9 dope le. Jam 9 dope le, ale buah. I do. Ke jam 2 i do mangan soalna. Buka dope next pe di na i. Buka dope, jam 10 pe tutup i. I do. Sekalian ma alap ma kopi. Tau rencana lae jo. Ah, boi. Adong sian i. Tetap ma ingkon sian au. Hamu do parkantor. Oh, toe masuk gajian dope on. Tae. Oh. Ise do hamu? Bah. Sedih lae. Sira do bah. Mundur dia riwat. Sona keringat lae udah. Malam ni se hudo di. Ah. Mundur ubat. Ubat lo dia. Sian do ko. Sian do ko. Adong huta hamu ubat. Olo, marsahit aha roha? Adi binoto marsahit aha i, naeng langku pe mangan be. Ai binereng do, songon na so langku pe mangan sian do ko angkan. Ah, makana. Sidiordior ubat, diordior ubat isan nangkin nang ro. Tu rumah sakit ma jo buan. Marubat. Ba dia do dialon ni parrumah sakit da i sian do ko i. Ai boto lae do ise sian do ko. Ise do. Ise do sian do ko. Sian do ko, aduh, sian do ko, baen goarna sian do ko. Di Jabuan. Iya, hadi. Anggota baru tong. Bodat. Oh, bodat. Mungkin. Tegur ni jolma nami. Na hubaen do kira-kira na, sepe, mongki, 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 ningan ndang dialusi ba. Solo. Holan do kan, ha, en. Songon on mele. Kan adong do hutanda pandita. Memang nga piga-piga ditangiangkon jolma na marsahit. Malum-malum. Olo jolma do i le. Olo. Kan bodat. Taruhon ma sian do ko. Unang taba boi ma na bodat. Asa boi ma na tu jabu. Sedangkan jolma pe malum ma tama. Malum pe bodat. Tacoba-coba, berarti dia malum. Mencoba tidak mengapa. Dosa, dosa terus nubul kehillah. Molo malum ndang mardosa hita isi, ai na tangiangkonna na marhosa do. Segala na marhosa di portibi on porlu do tolongon. Dungo do pesan na pandita ni mai. Jam 9, dungo do perai. Telepon ma, telepon. Manonton do pe paling i. Coba telepon ma jo. Jadi telepon jo. Nah, telepon kamu. Adong nomor hamu kan? Adong. Halo. Horas amang. Ndang boi dope alak amang. I do, i do amang, apala adong ni na porlu hian. Songon on, adong, di jabu ni parlaeon lagi marsahit. Di lagi nunga nga iboan be marubat be. Alai nga sampe martolu minggu ndang marna malum be. Sampe ro ma na marsahit i, didokkon ma tu donganhon. Martangiang ma jo hamu au bah, atik bia malum inna. I do ipangido ingkon sonari. O, tu jabu ni alak amang ma hami ro. Olo, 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 olo. Olo amang, ro pe hami amang da. Olo, olo. Shalom. Tu jabuna ma hita inna. Ndang mungkin tabuat tusi. O, amang i ma talap ate. Mangalap amang i ma hita tong. Langsung ma hita berangkat, bu. Sonari ma hita berangkat. Sonari. O, hami tadi. Halo. Horas da. Apala aha do roha na porlu nuaeng? Nian ma. Jam piga ni, jam 10. Nian ma amang ni, na hudokkon nangkin i, ahu marsahit i na jabuna. Oh, halak Leon. Olo. Jadi boha do ro i leda pangkilangan na ro, na boha do ro. Ate bale. Sai ta do. Apalagi songon on nuaeng corona on, asa binoto persiapan kan. Oh. Anggo ndang huboto corona amang na ba. Intina ndang laku mangan. Sesak do pangkilangan nasida ro. Boha ma dohonon. Molo parroha na tong saonari on, ayo be, sibuk di karejo kan. Ima tong, alana songon on do amang. Molo sesak do dilalakan, apalagi dokkon muse ndang adong parnianggoan be, berarti na corona on. Oh. Ima da. Jadi selain dok hita siap, ndang adong persediaan niba marmasker dia, angka aha sude kan. Gabe holan sude. Ah, daong nian amang. Ndang corona hira-hira i. Ai boan hamu do tu rumah sakit do. Ai boan marubat na rai. Lai. Baen do dokter i. Ndang corona nian. Ai lain ubatna songon i suntik. Ima. Jadi ndang adong reaksina ro ubat i. Ndang. Sai tano maksudna di atikna. Baenan ni halak do na rohangku ma i kan. Olo songon i na iri. Ados ma i tong amang, ai alana binoto kan saleleng on. I partangiangkon halak amang ruasta i malum-malum do huida nian. Ai i do memang, ai i basa-basa ni Tuhan do sude i. Ba molo pos do rohamuna di tangiang nuaeng, adong percaya muna kan ba. Asi roha ni Tuhan i jalonna do tangiang i. Alai molo golom ria-ria do manjalo tangiang sian pandita nuaeng ba. Boha ma carana nuaeng sahat tu Ama i kan. Anggo hami na pos do hami amang. Molo pos do rohamuna di tangiang ni iba, ba tatangiangkon. Alai sogot do hita laho, boha do, andigan do roha. Ate le. Molo boi nian sonari amang. Apala borat roha. Ai makana molo boi alana sogot do ba karejo nama amang. Jadi berangkat ma hita. Berangkat ma hita. Hita. Apala si do ro na marsahit i. Nian ma amang. On do sian dokter. On do sian dokter. Harus. Mari, mari, mari. Mari, mari, mari. Mari, mari, mari. Mari, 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 mari. Mari. Mari, mari, mari. Jolo do sitangiangkon on. Olo. Tangiang ma hita. Ale Amang na marhuasa di banua ginjang. Ia sihandok on di bagasan ni parsahiton. Molo naeng mate, mate ma, molo naeng mangolu, mangolu. Amen. Sehat ma Amang. Amin. Molo ahu martangiang Amang, singkat-singkat do. Mulak ma hita? Mulak ma hita. Sehat ma uda, handoko? Uda. Nah, thanks. Uda pemenang na isi. Ai lak unduk do roha ni anak tuang. Sai rap di tali budak ni ba songon on, manangiangkon budak ni baen. Ale tu, masih asi marhalan tu warna ni. Oh, Inang. Oh, Tuhan. Ia angka ruas ma ni tangiangku malum do martangiang, ndang olo malum ingkon Tuhan, aha do rencanamu Tuhan. Ba, disi do lae. Ido bah. Sidi lae. Sian anu, sian jabu an. Oh, ido. Hubege-bege marsahit do inna pandita i ate. Pandita dia lae? Ima na manekko si Udat i. Bah. Wai. Ai do, tusi ma hita. Ah, tusi ma hita bah. Pakai muse ate. Oh, tusi ma hita. Alana nari tangiangkon. Lebih baik itu mana muse? Ai, mana? Shalom. Shalom. Baru inna, masa kau songon on? Ua do bah. Marsahit aha do? Na diarai hami rapat pertemuan angka pandita. Mulak, parmulak ni hona udan. Nga marubat hamu? Na diarai. On dope nangkaning marubat, ai ndang adong dope urutna. Aduh, ari. Coba anu tabaenon. Apala aha do? Au, na hubege. Na hubege do kabar nangkin amang. Marsahit inna hamu. Ro iba manilik tu son da bah. I do. I do. Na hona udan i do amang. Ai lili sude angka holi-holingku ilala. Tong. Songon i martangiang ma hita amang, atik bia boi malum sahitmuna i ate amang. Tar songon i amang, on do lamu ma. Asa martangiang hita. Hamu ma sa stok hita. Karingatan do tutu. Aduh, tutu. Aduh. Jadi, marua do hita nuaeng. Martangiang, martangiang. Oh, lagi na jalo Tuhan i angka tangiang ni angka. Iya, mari kita. Martangiang hita. Ale Amanami na di ginjang. Dison panditanami marsahit. Molo leng malum, malum ma. Molo leng mate, mate ma. Amen. Wah!